بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, a wid i ɣ-d-ismeḥsisen merra, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام deg yiwen n lḥadit, ijmeɛ-d deg-s مكارم الأخلاق, yenna-d: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Yettmeslay-d Nnabi عليه الصلاة والسلام di lḥadit-agi ɣef tlata n temsalin icudd ar ɣur-sent الإيمان بالله واليوم الآخر. Am akken yebɣa ad d-yini belli ma ulac timsalin-agi i s tlata, ulac كمال الإيمان بالله واليوم الآخر si lǧiha nniḍen. Lḥaǧa tamezwarut, فليقل خيرا أو ليصمت. Ccerṭ amezwaru, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Dagi deg-s ddeɛwa i kra n win yellan yettmeslay, ad ixemmem qbel ma d-ihder, ad ifekker mliḥ deg umeslay ara d-yini. Yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: من فقه الرجل قلة كلامه فيما لا يعنيه. Yeɛni, mi ara nwali yiwen ur yettmeslay ara deg wayen i t-yeɛnan ara, yettmeslay-d ḥaca deg wayen yessen, yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام belli wagi من الفقه, wagi من العلم. U nekni tikwal aṭas deg-neɣ tteccḍen, ɣellḍen, ttmeslayen deg wayen i ten-yeɛnan, ur ttmeslayen deg wayen ur ten-yeɛnan ara. U annect-agi d ayen i d-ittawin aṭas n lmacakil. Iqqar-d daɣen Nnabi عليه الصلاة والسلام: العافية في عشرة أجزاء، تسعة منها في الصمت إلا عن ذكر الله. Meɛna lɛafiya, yeɛni lehna, d 10 imura, tesɛa imura deg-s d tasusmit. Nnan, imi ara yeṭṭef akken umdan iles-is ur ihedder ara, yettawi-d lehna. إلا عن ذكر الله سبحانه وتعالى. U daɣenni, yettweṣṣi-yaɣ-id Nnabi عليه الصلاة والسلام nderreb, yeɛni ad nenṭrini iles-nneɣ, af akken ad d-iqqar ḥaca ayen yelhan, ḥaca ayen icebḥen, من ذكر وتحية وشكر ودعاء, neɣ ad d-imeslay umdan af ayen yessen, neɣ mulac yif xir ad isusem. Yenna-d daɣen: ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Lǧar iweṣṣa-d fell-as Nnabi عليه الصلاة والسلام di lḥadit-agi, u iweṣṣa-d daɣen di laḥadit nniḍen fell-as. Yenna-d matalan: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Yezga Ǧibril yettweṣṣi ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم ɣef lǧar, alammi yeǧɛel Nnabi صلى الله عليه وسلم belli lǧar ad iwret lǧar-is. U yenna-d daɣen Nnabi عليه الصلاة والسلام deg yiwen n lḥadit: والله لا يؤمن, yeggul Nnabi عليه الصلاة والسلام belli ur yumin ara tlata iberdan. والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. Nnan-as: anwa wagi ya رسول الله? Yenna-yasen: من لا يأمن جاره بوائقه. Yeɛni win ur yezmir ara lǧar-is ad ixdem deg-s laman. U lǧar daɣenni d lanwaɛ. Lǧar yella win izedɣen yid-k deg uxxam. Tameṭṭut-ik, neɣ ma la d tameṭṭut d argaz-is, neɣ arraw-ik, neɣ win yellan ar tama-k sdaxel n uxxam, wagi d lǧar-ik. Yella daɣenni win izedɣen lḥiḍ ɣef lḥiḍ yid-k, wagi d lǧar-ik. Yella daɣenni di ddin-nneɣ ad tḥesbeḍ 40 yexxamen di kul leǧwayeh. Dans toutes les directions ad tḥesbeḍ 40 yexxamen, wigi merra d lǧiran-ik. U llan daɣenni kra n lɛulama i d-yennan belli merra win izedɣen yid-k di temdint, di tmurt, winna akk d lǧar-ik, yettalas likram, yettalas liḥsan, فليكرم جاره, wigi akk d lǧiran-nneɣ, ilaq ad ten-nekrem. Umbeɛd, yemmeslay-d Nnabi عليه الصلاة والسلام ɣef ḍḍayf: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Ḍḍayf d inebgi. Inebgi-agi, yella wanda i d-yettruḥ s rreɣba-ines, yeɛni yestufa di littseɛ i yella, ad d-iruḥ ɣur-k d inebgi. Yella win i d-yettruḥun d inebgi, d lḥers i t-id-yewwin, neɣ d abrid i t-id-yewwin, d amsebrid. Wigi akk ttalasen lkerm, ttalasen azal, ttalasen leqder. U leqder-agi yettbin-d awalen di likram lmaddi, ilaq ad ten-ikrem umdan s wayen yesɛa, s wayen yezmer, bla takelluf, bla taɛessuf, bla ma ikellef iman-is ayen ur nezmir ara, u daɣen bla lmen, ur yettruḥ ara yiwen ad ibudd inebgi-ines, umbeɛd ad t-id-ismuktay, as-yini truḥeḍ-d ɣur-i ass leflani, xedmeɣ-ak kada wa kada, wagi yecmet. ولا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى, i d-iqqar Rebbi subḥanahu. U yella likram lmeɛnawi. Likram lmeɛnawi, ad tferḥeḍ yis imi d-yusa, ad s-id-tbeggneḍ belli tferḥeḍ yid-s, ad teqqimeḍ ad tettmeslayeḍ yid-s. Qqaren-d lɛulama, imi ara d-yas inebgi, yettawi-d yid-s rrezq-ines. U imi ara yeffeɣ, ffɣent yid-s ddnubat n ahl lbeyt. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi subḥanahu seg wid yefkan lḥeqq i lǧar, seg wid yefkan lḥeqq i ḍḍif, seg wid i d-yettmeslayen ḥaca deg wayen i ten-iɛnan. إنه سميع مجيب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.